Jotunu phungkaham tei hanyohai ramsago taisani video wa hingge tinige ko phungasri siri ang basawi netino ri rok sunanai ri sujangnai kwbangma kombo rok sunan nango tamni hingge kwsangi tongkha tinge iko chini room ang kombo rok nanani hinui ri nanani hinui paikha serai bwsabo tongo hingke bo kwsangjagon hinui tinike kombo rok sunani hinui ang ri rana hinui chini room o phaimani pula munak light rwjakya hingke tabukhe ang light rwi tongo hingke nok munago hwnui ang jotono light rwi nabaikha hingke naidi ko chini nok pura beta patangjak jotono bechna rok sungtongbaikha tongjak yangui angbo ayang nogo si tongui si hingke 2 mas besi hai hingke yang nogo tongjak yangui ko chini room nogo thujak yangui pura beta patangjak doga rok bo khorokjakya hingke iko nok kwtal ni current swnamjaknai manui rok iko current rok light rok aro tai tonbakhe tisaui chini room sitramani hingke iko naidi ri bangmani ang obo ri subani tini phuranna si jaga green tongkha borok si phuran bainai haibano tui phan kagui tongthok hingke kombor ke iko nanani tabuk kombor kaisa sunai hingke tei kaisa ulogo susinai hingke naidi iko ri bangmani pura tapari kotorma taisang thangkha pungui si parang tongkha hingke tabuk ke light mathakhe ang thangsinai oro ni okho sinai ri sunani bagui hingke iko naidi yang nok biskango bo nuka biskango bo taisa kari phinai nei tangui tongmani iko hakor kotor kotor ke kunjak hingke tabuk samung khainai rok si phaiya nogo thangjak bai po samung khainai rok Assamni borok ni khainimani abose borok bo serajak khana nogo stang tonglai siyo thangkhe hingke ani khumrok naidi iko no stang tongbaikha pura buphang torui wa bai khaui kwchari tonma rok jotono kuwagui thangbaikha hingke naidi iko khum bari tongkha bo tabuk buphang aste aste toli tongkha bobo naidi iko khum rok pura wa bai kaiui khaui tonma se jotono kuwagjak tabukhe jotono khaijakbaiya hingke iko khum kormo bo tori thangkha pura jai khaijakbaiya bobo kwbangma bar sokha ang nogo kwtui furu hingke iko tabukhe ang ri sunani saban gora rwi tongo hingke iko nukao no tengki hingke iko nuka no sui mano ang hingke tabukhe ang iko kombol sugrana tamni ke abo sikang suna nangnai rania ngano tabuk masingni satung doi ran grak tei kinokra bo satung nangya ambagui ji kudi kudong tei samui rok bai graka hingke tabukhe ang chwrai bwsani ri sunani miya holongni bo swtwima rok ri jotono batingo dajak iko hingke abo bo sunai hingke nukhanai ko chwng thuma bai pura gana sase tengki hingke tabukhe iko bachalaika bumpha bwsano beraina bagui bamui ma okhorka thui tongmali tabukhe datini ma bachao bwsarani bagui hingke iko ang iri ramui rwbaikha naidi ri bangmani nokhrao pura ri kwbangma wngjak jaga sikrika haina se boksawi rok tui rok swkagui si maton si ulogo ramna hinui hingke naitongdia ni video no paya sak no
hingke iko tinike ri sokpaijak Bengaluru ni bini toy lohatmani iko bini toy kotor lohatmani hingke Israel besana iko ang tabuk phunugui tongo narokno tabuk masingni bagui hingke pura yakung khopjak tirokno machulnai tamni hingke bo ri kutung chungkha hingke jotono ri oko yakung bai khei torao ri horbaio hingke amo oti hai dress no nangui tongmani hingke ta bini toy pairo horkha hingke chungke to paijak ko koi ton rok thangui shopping khainani tongo hingke iko babano chumui naimani thik no ojonkha hingke tabuk ke bini toy chikano phunuknani bo dress rohormani hingke tini bagui video sukno wngsingnai.